fáilte go dtí Kaleidoscope, an chéad féile chlainnéirin. Tásúlan go mbeidh neart sprí am inniu. An chéad stop ná an baby rave. Suas lom! Is obair an chrua é bhaig spástóireacht. Mar sin, dhéanamh pizza. Ach, seachan na waltzers in na híl. Bhí má fíor gnóthach idir rangan na circus agus rangan na drumaí. Agus neart ceol ag deire an léir. Sin é ó Kaleidoscope 2019. Mothúirm se? De machchas de. Feiceim é sibh a chéibh eile. Slán!